Muiqdui dui-anr nan yawshuif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf nuisar of lur laer dawrcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav laf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-awr nae, aqyuif nyir deuq nae paerya mawrjoe laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer noeqlar turlar-awq laer iqnan khawf tiqpov aqyuif nyir deuq nae paerja sawr mawf mya. Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr heulof boftaq, uqcif yawzanr jir-awr nae, uqbya byalar-awr nae nanr ghanrlar-eu keuvlar-euq nga laer. Teumirnae yawzanr taf-eu keuka deuq laejae kar-eu, yawshaef-anr taf-eu, nanr-anr paw taf-eu, Miqyaer-anr taf-eu keuka deuq dm kar-eu laer, heulof-aer aqduimaf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae panmaeq taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aryaq heuyaq lafkhoer aqyuif nyir deuq nae ghaq par yurgeuf mawf-eu-aq, noeqlar turlar-awq laer mae de. Mirtsaq khoertav aryaq heuyaq lafkhoer, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae haw, tsawrhaqzaq irnuf nae sharnoeq, tsawrhaqzaq nuima nae sharnoeq nar, uqcif maqcif-a, nawqghanr dur mae-a lawq. Aerkhawf saflar paw pyawq-anr Miqyaer nae haw-eu nar, uqcif cif-ir taq-awr yanr-ir taq-awr uqbya taw tawlar taq gar yamawr mae. Teumirnae uqbya taw tawlar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer noeqlar turlar-awq laer, Sanqpaq Miqyaer Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr ghoe-awr aqduimaf-anr bae khoerlof mae-a lawq. Iqnan aqyuif nyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-eu ghoe nae ghaq parbif mawf-eu-aq, saflar paw yufkhav-euq aqjox gar kurlav nae laer par narhaq par ghae taef-a lawq. Yawbae aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer guiqlanq maqshar mawf-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-eu, Miqyaer-anr maqjaceuq mawf-eu, uqduq tanqnymr maqdavler mawf-eu, maqbif maqdamq mawf-eu, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer mawf-eu, siqyaer jir paw tafler nar yawqha nuinoeq nuilov nar, arnav khawf laqkhaq caer-eu, yawqha geuf nar arnav poeq khawf zeur-eu, yawqha-euq zaqdeuq geufmawf nar arnav poeq khawf zeur naeq-eu, yawqha-euq nuikhanr nar arnav poeq khawf zmq-eu, arlawq, yawqha-euq khaqmyanr jaqkeur aer nar arnav poeq khawf zeur dzaq-eu. Aerkhawf Miqyaer-euq gar-anr tafler nar maqzmq peuq-a lawq. Heu saflar paw pyawq-anr yufkhav taq-euq tiqjeq khawf pyeuf nga lawq. Aerkhawf iqnan Jarlif yawdov yawq-anr pale caf kar-eu arlawq. Yawbae ngae nan ja sawr-euq gar ircuf par ja keuv-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jarlif lafkhoer heulof boftaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof lafle-eu keuvlar-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lafle-eu dawqpae paelar-euq baqdanae arlawq, aqdui-anr noeqlar turlar taer taeq-awq laer Jarlif teudeuv-eu ghoe nae kurluf mae arlawq. Heugar Maqtaeq 24 yawzaq 37, 38, 39-anr heugar hawngae khawf, Sanqpaq Miqyaer nar Maqtaeq-anr ghoe-awr nae Jarlif-eu tsanr heulof-aer ghaq parbi taq nga dui bae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqmar yaf Kali-eu-aq, nawr oe-euq zir-anr dur taef-a laer heulof boftaq mae arlawq. Tsawrhaq-euq zaqmar yaf Kali-aq, nawr oe-euq zir-anr dur taef-a laer. Nawr oe-euq zir-anr mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq huiqzaq nyirzaq dawqtawvluf, mirtsaq-anr ircuf maqdanq pymqlar khoerkeuvni, aqyawfmaf-anr ircuf maqdanq saeflar khoerkeuvni arlawq, yawqnan navluf dzaq-eu mae, dawr-eu mae, byawq gha-eu mae, caer gha-eu mae, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr mr-aer, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer daef-eu mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq maqnarhaq mawf-a arlawq. Miqyaer-euq dawq maqgaq nan-a arlawq. Miqyaer aqdui-anr ircuf bi danqpymq-eu keuvlar maeq de laer yawkawr ma-aer lar-awq laer, lawq-anr urlar-awq laer kur khawf maqurle-a arlawq. Nawr oe paeq lawq-anr urler ngae keuvni tsawrhaqzaq deuq arlawq, oeqba-eu deuq ba, nymr tsov-eu deuq tsov, jaqbyawq dawrbyawq-eu deuq dawrbyawq arlawq, nymq-mr sarkaq nae aernar biya dawr-eu deuq dawr, jirbaq dawr-eu deuq dawr, yapir dawr-eu deuq dawr, yabav dawr-eu deuq dawr, paq-aer daq-eu marbyav daq-eu deuq daq, maqmuiq maqshar jav-eu jeq mr deuq mr, smrkhoeq khoeq deuq khoer arlawq, mirtsaq siqyaq janr taf-eu yawqha-euq nuikhanr taf-eu gardeuq mrluf mae arlawq. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq aqyawfmaf-anr danqpymq-eu, aqyawfmaf-anr danqsaef-eu keuvlar ngae keuvni iqbax maqnoeq pov-a laer Jarlif-eu tsanr heulof boftaq arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer deuq-anr noeqlar turlar tae taeq-awq laer ghaq bifluf mae de. Aqdui-anr kurluf mae de. Arlawq, ardanqbae sanqbof yawhuiq 6-anr nawr oepaeq-euq yawfjir-anr pyeuflar-euq garkawv heugar boftaq-euq mae. Arlawq, nawr oepaeq-euq yawfjir-anr tafler-awr, nawr oepaeq-euq zir-anr pyeuflar-euq garkawv-anr tafler nae heugar Sanqpaq Miqyaer Jarlif dawqkawq ghoe nae heulof boftaq-euq mae. Arlawq, ardanqbae sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 5 nae 12 lafkhoer gui-aer nar garkawv heu yamawr-euq mae. Arlawq, aqjox yamawr-eu nga, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq iqbax huiqlar myaqlar baerlar-awr nae, arlawq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq nuima dawqtawvluf aqmyanluf jawflaf-aer ghae gar Sanqpaq Miqyaer mawr-euq mae laer aer-eu mae. Aqmyanluf jawflaf-aer aqmyanluf haiq duidui gar Sanqpaq Miqyaer mawr-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, iqnan gaq-eu nyir deuq, nuima jawflaf ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq aqdui keuqluf nya lor. Nuima khaqduq khaqduq ni ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-eu aqdui keuqluf nya lor laer aqdui sharnoeq kar-eu. Khoerlof-aer keuqluf ngeur nar, nawr oepaeq-euq zir-anr durni aqdui khawf pyeufluf mae. Arlawq, lafov gui ka-eu jawr-aq Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq tiqpov tiqnav ngar maqbae nmr lawr hawr ngaq laer khawf noeqle-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae heulof noeqle nga, iqbax caev huiq-eu jeq aqyawfmaf mrluf mae. Teu Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar, arlawq, yawzaq 11-awr 12-anr aqduimaf-anr heugar haw ngae, Sanqpaq Miqyaer nae mirtsaq heusiq-anr hawmawr ghae-euq, arlawq, laer buq-ir caer-ir jir taq-awr nae, baeflaf baeflaf-aer javluf-eu mirtsaq tiqsiq lanrni heulof-aer pyeuf-ir taq gar Miqyaer mawr nae nuikhanr maqshir-a. Arlawq, Miqyaer noeqpov lar-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsav kar-eu. Aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq, arlawq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq kakhof-eu jeq-anr bimawr mawf-euq mae. Aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae bi hageuf mawf-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer laqkhaq bi caer mawf-euq mae. Arlawq, iqnan aqdui daefzir lafkhoer khawfni, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer caer gar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer gar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir shir daef gar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya siqnya-aer yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Iqnan heuzir lafkhoer khawfni nawr oepaeq-euq zir-anr dur mae laer Sanqpaq Yeqsur garkawv heu aertaq nga. Arlawq, yufkhav luf-eu mae, yufyoe ngeur luf-eu mae, uqnoeq maqbeur-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan keuvlar nar guiqlanq maqshar-ir mawf-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw laer aernar maqgui haw mawf-a. Yawqha pawqbyav-anr shardawv nar myav shardawv mawf. Yawqha pov nar myav-awr pov za mawf. Tsawrhaqzaq-euq zir lafkhoer-aq heulof taef nga. Arlawq, heu-aq Jarlif-anr byanlar-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan garkawv heu-anr yagaq-awr video heu hmq-anr yamawr-euq nar, gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae iqbax noeqpov kar-eu. Aryamq jav ngae Miqyaer-euq lafkhoer uqnoeq uqtur turlar kar-eu. Aryamq tsaq ngae Miqyaer-euq lafkhoer tiqpov laqkhaq par caerlar kar-eu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, Miqyaer-euq lafkhoer yorlav kavni, beurlav taevni, aqduimaf tiqpov yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lafle-eu paelar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof lafle-eu paelar ngae, aqduimaf yufkhav yoer-eu aryamq tsaq-euq mae. Uqcif sarghanr naqliq nyiq laf smr laf-anr maqyufkhav yoer-eu tsawrhaq jawrlar. Arlawq, yaqmiq yaqguq 10 ghaq garkawv khawf garkawv heu-anr daeq ja nae maeqtaq gar yamawr mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur, arlawq, yawmaf yufkhav taq-euq mae. Arlawq, aerkhawf, oerbar-eu yaqyo aqli ghaq, oerbar-eu aqjeq yaqguq ghaq oe ngae, arlawq, 17 lavnyaev-awq laer ngae, 15 ghaq taef-aer lavnyaev nya-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf cir maqdanq-eu baqdanae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, cir maqdanq-eu yaqmiq yaqguq nawr pyeufluf nya lor, ngar pyeufluf nya lor. Cirdanq-eu yaqmiq yaqguq nawr pyeufluf nya lor, ngar pyeufluf nya lor laer aqduimaf tiqghaq tirghaq sharnoeq sharsawr lafkhoer dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf tiqghaq tirghaq janoeq jadur lafkhoer ghaq bif kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aqcawq yawf-anr nyaeflar ngae mir, arlawq, saqlaq gawqjawq-anr yawf guiqlanq shar ngae, zaqlanr deuq ghawrlaf-eu bijawr tawq yaf-awr nae gawqjawq dawqdaq-anr bijawr yaf-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq tiqpov sharler-awr ghofle ngae, yufkhav jir-anr nae gaq-eu mae. Zaqlanr deuq-anr kurnoeq mae, noeqlar-awq, turlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr kur mae. Aqjeq mirnae nga, noeqlar turlar-awr nae yorlav kavni, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nar noeqlar turlar-awq laer kurnoeq mae. Nyiq pov tiqpov guiqlanq par sharler-awr nae par ghofle ngae khawf, aqyawf yawf-aer lof-aer par yufkhav-awr nae gaq-eu baqdanae parya kurnoeq-euq mae. Smq pov tiqpov guiqlanq par sharler nae par ghofle khawf, aqyawf-aer lof-aer yufkhav taq-euq mae. Tur taer taeq-awq, noeqlar taer taeq-awq, haeq ngaq-anr nyaef-eu tsawrhaq deuq gawrlar keuv nga laer Sanqpaq Yeqsur nae aer-awr nae hawr-eu aqyawfmaf noeqlar-awr nae khoerngae hawr yorlar-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf noeqlar-awr yorlar ngae-aq, aqgeu jeur nya dae nyir deuq-or. aryamq tsaq ngae noeqlar turlar kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr maqsheuq khof laf le khoerkeuvni, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif daef kar-eu. Kalizaq mur baw-eu deuq jir Kalizaq mur-anr guiqlanq yawmuiq paq-aer shar kar-eu. Kalizaq mur deuq baw-eu deuq Kalizaq mur-anr le le-aer uqduq tanqnymr-anr dav-ir dav le-aer Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir kaq-eu kar-eu. Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq guiqlanq deuq-anr gui gui haw-aer bif-eu damq jeq mr kar-eu. Shaq-eu zanq-eu deuq-anr ngaeqghae kar-eu. Miqyaer gar mr zaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr khawf ngaeqghae kar-eu, cawba kar-eu, bifnaeq kar-eu, damqnaeq kar-eu. Aqjeq mirnae nga, saflar paw uqnoeq tur turlar-awr nae laqkhaq caerlar-euq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan ghawq tiqpov aqduimaf aryaq-anr yatae-eu baqdanae, aryaq ghawqmyanr myanr-ir gar yayanr khawf ngeur laer, yawqpov yawq aqduimaf par tanqjoe taef-a. Muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer noeqlar turlar-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ja sawr-eu heugar naeq kar-eu. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.